Hello guys and welcome back to my channel again. To aji tu moi mic install kuri dise. Etu ne test kuri sabo kina ase. Eta najane hoile piche sabo. Aru eta moi gym jabole ase. Hoile bi age tu din eman bhal thakina bike bi enka dholai shila pani giri na ase rasta tu. Alchi lagi hoile upai nai. To chalo. Olai jabo. To age te ete wedding thakishe, nga to over jam thakishile, hoile eta to komti hoishe. Wedding bi khotom hua to na. Aro jaina moi la hawa maribo lagi ase age tyre te. Hawa khotom hua ase. Enka ase rasta tu. Mon dina bike dholaishe, bike na gari bi dholaishe. Enka thakia toh pani girishe. Sob bi waste hoishe effort tu. Enka pani giria tu na, gari piche la pola dal che ase de. Enka pola tu je pani khan mari na moikhan ke die na. Aro GoPro la ekta bia tu taila case cholaishe koile tu waterproof nahoi jai. Aro case cholabo na mic khan cholabole ase koile tu, mic khan cholaishe koile waterproof nai. Waterproof kiba kuribole ase koile tu mic olai dina adapter pura olai na case tu thik, GoPro la thik etu kiba cholabo lagibo. Hoile enka hoile tu audio bhal nai etu karne bi aro najane company khan bi ki ase. Aro ekbar tyre tu banabo lagi ase moila, puncture hoi thake, hoi jai. Aro koa nishina na, Kohima te toh, Kohima khali nahoi, kunba jaga te bi ase. Gari park kura tu nijor la rasta nishina park kurina rakhi diye, which is very bad. Etu niyam biya ase, park kurile bi ekta hisab para park nakurile toh alag manu khan bi jabole napari jai. Etu karne apna khan sa manu khan bi gari park kurile toh bhal para park kuribi ena request kuri di ase. Nahole toh ekjun karne sob manu bi dukh pai jai na, gari park kura toh. Thik park nakuribo, toh tai karne sob bi jam hoi jai. Etu tu bishi biya ase toh. Aro etu tu deer rental green ase. Aji la vlog tu khali mic la ase. Ride tu eman lamba bi nahobo. Khali mic test kurina na. Aro din bhal hua time te sati khan ke mati na ekilog ride jabole plan kuri ase. Aro etu bus tu dishi de dunga tu. Traffic jam tu olop komti ase de, comparing on Monday. Horrible ase traffic jam tu Kohima la Monday din te tu. RX, nice. Classic. Aro KTM khan, RC 390 khan na, RC aro Duke 390 khan bi. Ba, traffic jam te, nahole bi town te na, beraile toh gorom tu enka hoi jai de. Acha ase de etu bi. Pakka tu bus bi niche jabole ase naki. Tai la ke jai bhal ase, nahole bus la piche thakile noho. To moi la gym tu kote ase koile tu, jaine etu Kohima Hospital na punchai ke na. Tate phale ase Body Line Gym koina. Join kura tu eman deri bi hua nai. Hoile biya nahoi, saman khan tu ase, equipment khan tu na. Aro piche te pani napurile tu aro moi vlog kuribo, continue kuribo. Hoile just in case pani girishe koile tu moi vlog nakuri jabo. Kiya na tu etu mic cholabo karne koa nishina, age te koa nishina che adapter khan etu khan cholaishe koile tu waterproof nathaki jai na. Etu karne. Gorom ase de. Record tu ase hola. pani giri thakile gorom toh gorom ase de. Ekbar pani gira stop hoishe koile toh hoishe. Thik thak gorom hola ase. Etu toh parking pabo na nai. Bike bi thik park nakurile nahobo. Hey, Mango. Etu moikhan la dukan ase jaga toh. Hey, moi la gym te etu ase. Etu niche te ase. Etu ne piche te olop bishi log kuribo de. Hello to. Gym te ja khatam hoise, aji toh pani bishi giri thaki ase na. Manu koise le, etia holai ja ase. Aru mic toh ulai dise, pani giri ase. Test kuri sabo, GoPro la na. Bottle kura nishina ase. Enjoy kuri ase, pani biji biji la. Hoile kotha toh record ase na nai? Record he ase. Mara, mara. Bujise de. Ei, tate dikhi ase na nai, apni khan? Pani toh pura. Etu gari risky ase de etu toh. Ena lagile toh nahobo toh nala khan, pathor khan girile toh wall khan na. To chalo guys, aji la vlog tu imane hoile bi, ena hoina moi sida ghor te ulai jabo, camera tu rakhi dina na bag te. To ne, sa manu khan ke pura thanks kuri ase, aru moi la channel support kuri thakibi. Thank you all.